kitav, ez ke vajîne dewa de vê, 18 yahut da 20 serre ez na kitav dime bîne. Ça ez ney dima bîne? Zono ke bî vînd, îtîqatê xo, kulturê xo tey beno vînd. Nîyada ke na dewro peyên de zofe rey ma hem kulturê xo, hem îtîqatê xo, hem zonê xo kerdo xo vîra. Wira dime mi va se bikêrîne. Nawo ke aqilê mi de mendo, ney biyarîne ve, biyar kitav kerî. Na kitav de heqa to zof a. Heq to ra rajî bo, Heq kederê to nêdo. Na kitav îtîqat û kultur ser o mi nusna. Ama no tek ju vatena mi nêbîye. Yanî vatena zofe tenu tede esta. Emegê zofe tenu tede ro. Naya ke emeg dana kitav dîne pêrune rê kî selam hurmetê mi esto. Yek wes û war vê. Kitav mi hen kerd ke bimano. Yanî çiqa ke kulturo kan o, çiqa ke na xortê ma yê newey nêzonenê, na dewrê ma de îyo ke zonê xo kerdo xo vîra, wo ke fikirê mi de mendo, wo ke aqilê mi de mendo, mi wo ard ra zon. Ney de mi xelefe pira nêna, zur tede çin o. Mi ke çi dîyo, mi ke çi hesno, mi ke çitur weşîya xo ramita, mi wo tede nusno, na zerê kitavî de. No kitav hîrê zonun de vejîya. Gulvang û îtîqatê Kirmancu zonê ma ra o, Zazakî ra. Bine de kî, heto binen de kî Tirkî yo, dera cêrî kî Almankî yo. Na kitav ke dest kerd ci, yê ke Zazakî nêzonenê, Tirkî wanenê, bover destê dey ra, loyê dey de Zazakî esto. Zazakî ve wertê Tirkî de belka ca ve ca tam a noda ma nêdîya. Ya zonê o ke zonê ma de vajîno, Tirkî de çin o. Ya o ke Tirkî de vajîno, ma de çin o. Yê ma werte nêkerde ama yê bîn pêro noxda ve noxda ra ma nusnê. Almankî onca henî yo. Mesela domanê ma ya ke Kirmanckî nêzonê, zonê ma nêzonê, Tirkî nêzonê, seveta dîno Almankî ma viraşt. Sayîya na Almankî de nîyade îta de hîrê zonu misenê. Eke ci rê wayîr vejîyê, wayîrên bikerê, no hem wayîrê hîrê zonun o, hem hîrê zonu misenê, hemî kî îtîqat û kulturê xo hîrê zon de şikînê ke qesey bikerê wira dime. Vajîme ke jü Tirkî nêzono, Zazakî zonno. Zazakî waneno, ama bover destê dey ra ke Tirkî ke wend, zonno ke ha, demek ke no yeno na mane, na biçim de bîyo. Heto bine de mesela Almankî esto. Uza ke wend, na hemî kî Almanca misano. Yanî îta hem hîrê zonu misano, hemî kî hîrê zonuna îtîqatê xo dano naskerdene. Zono ke ma qesey kerd, kulturê xo û îtîqatê xo wo zon de rameme. Wo zon ra ke çarna ve Tirkî, tede toa ma nêmaneno. Ma tede çineyîme. Tabî kî roza ewrone de mesela tayê çî mi na dewra gore deyîs kerd. Ama yanî asıl o îtîqatê xo zerre der onca. Mi wo nêvurna. Wo mi tede tey bare kerd. Mi va ez ney hen virajîne ke jüya çeneke ra ozeve ve layekê rê ozev ra zeweznen, domono ke dîne ra yeno ve homete, o domon hen ken ke adet û kultur û îtîqatê ma ra tey hata merdene bêrne, eke seke bîyo. Îta de nîyade mesela, ewk esto. Domoro soykek ke bî, o ken, çitir o kene piro, çitir duayî danê ci. Eke bî pîl, eke sunet kerd, çitir sunet kenê. No mesela kultur o. Hemî kî duayê xo tede hazir ê yanî. Na duayî mi sar ra nê, mi sarê xo ra yanî uydurmuş nêkerd, mi nêvete. Nê, nêçe babawuna mi pers kerd. Zonê ma de bî. na zono ke ma ewro eşto peyê xo qesey nêkeme, wo zon ra mi pêro ard ra zon. Mi va na zonê ma ra ke ma na duayê xo nêkerd, ma na kulturê xo nêramit, o zaman o zonê ma zof beno vîndî. O sevetuna mi çi ke mi nusno, mi pêro zonê ma Zazakî ra mi nusna. Nika Zazakî ser o ke qesey keme, gegane vame Zazakî, gegane vame Kirmanckî, ma sarê Dêsimo vame zonê ma Zazakî Kirmanckî yo. Yani Kirmanc deyince hemen mesela vanê ewkî, vanê mesela Kirmancî ser o vanê, yani Kürt. Ma de hen nîyo, ma hen nêvame. Ma vame ma Zazakî Kirmanckî qesey keme. Wo sevetuna na kitav de çiqa ke Yusuf weşîya xo rameno, domonen ra ve hata merdene beno, hata wo waxt mi ci rê tede nusno. Nîyade, zerrê îtay de na duaya ke tede rê, na duay virende ra mi xeylê oxt ra mi guret qeleme. Ama qeleme tabî na herfê Zazakîyê ma pêdana vejayî, mi herf kerd ra raşt. Zöv çutir ke o zon ra duay dîyê, hen o biçim de mi duay nusnê. Nika ma ke çarna tirkî, duayê ma ke çarnay tirkî, tede ma tede nêmaneme. Raa heqîya ma tede çin a. Raa heqî zerrê zonê ma der a. Zerrê zonê ma de ke raa heqîye va, cem esto, cemat esto, misayîv esto, kewra esto, îqrar esto. En çîyo rindek zerrê na kitabî de pîr û rayverunê ma, jarê ma ke çiqa ma ra dûr ê, yê jarê ma jü nîsan tikmis kerdo. Vato ke na verva felan jara ta nîsan tikmis ken, sima ke kokim ê, sima ke nêwes ê, sima ke nêsikînê, sima ke besar nêkenê şêrê uza yê jaru resê, na ra tepê nîyaz qurvanê xo na nîsan de bikerê, na nîsane ma verva uzay no ro, verva Kemerê Duzgin vajime, yahut da verva Jêle vajime, yahut da verva Soreşîye vajime, verva Kalê Sipî vajime. Yanî zofe cawu de ewik estê, nîşanî estê. O nîsanê ke nê ro, yê nîsan pêro verva jarunê, vanê ke jarê ke ma ra dûr ê, yîna ame nêjdîyê xo. En rindîkîya xo kî na wa. Yanî pîr rayverunê ma vatêne ke eke besar kenê, sonê, şêrê, eke besar nêkenê, nêsonê, jarê ma yenê lingunê sima, qe meterse vatêne. Yanî na kitav de na çîyo ke mi nusno, no pêro hesnayena mi ra wo. Ez cemun de, zerrê cemun de bîne, zerrê cematun de bîne, zerrê jaro vetene de bîne, ca vatene de bîyene, mesela dua îqrarên, dua kewrayên, dua loqmî, ez zerrê nîne de bîne pîl. Çê tikmî de naye ke do pêro yardene hurê. Ez orteyê cematun de bîne. Zokir, mi na kitav de hen ard ra zu ke zerrê na kitabê mi de her çi bivo. Ama tabî zofê çi kişîyo mi kî vîra yeno. Nika ez vajîne ke mi tam pêro zerrê na kitav de nusnên, a zura nêbena. Mi kî zofê çi kerdo xo vîra. Zerrê na kitav de en rindek, dest ke kerd ci Şilan û Ferat ke wend, hata merdene berd, o zaman zonê ke her çi zerrê na ewk de esto. Hêga esto zerrê na hêgay de, loqmê hêgay esto, loqmê gay esto. Ma heywanuna ma çitur, naxirîya, malya, mêsîna ma çitur has kerdene, a tede esta. Ma qirvan ke kerdene, çiqa cêrêne qurvan vero, çiqa helalîya dey guretene, ay pêro tede esta. Na raa heqîya ma de esta. Ma ke zonê xo ra qesey nêkerd, raa heq tirkî de çin a. Yahut zonê bînî de çin a. Ama raa heq zerrê zonê ma der a. Vanê, zofe tenê vanê ke, bêrê vanê raa heq ser o bigureyme. Mi zofe kitavun de wand. Tirkî de vanê hak yolu. Hak yolu çiqa ke hen vazê, zonê ma de hen nîyo. Zonê ma de raa heqîye, ti ke na raye ramena heqîye zonena. Ti ke na raye nêzonena, heqîye nêramena. Gereke ti heqa feqîrî bizonê. Heqa nîyada, ay kî heqa. Heqa pîr û murşidî bizonê, heqa rayverî bizonê, heqa bêkeş bizonê, heqa malî bizonê, heqa gawo bizonê, heqa her çî gereke tede, yanî heqa xo esta. Ma ke nê pêro ard têlewe, raa heqîye de, cem û cemat, kewrayen, misayivên, cayê xo vatene, binê tariq kotene, raa heqîye de esta. Ya raunê bîn de çin a, qeytên ra dime mekuyê, ana zonê ma de ke raa heqîye esta, zonê xo ra qesey bikerê ke sima raa heqîye bimisê. Raa heqîye na zon der a. Nîya vajî.